Bayah 50 uyut. Majanji kuda? 100. Mun majanji 100, kuda 50 mayah. Mun kuda bayah? Yén majanji 100, menék ojék mayah 100. Né lemah-lemah, né kéngkén. Karuan jak dadua negakin sing pada meteluk. Wéh, menék ojék. Yén didian mula nak didian menék, oh, pang ojék besik, ané numpang besik. Salah bu metakon, Bapak kuda nika séwan ojék uli riki ke di Ubudé? 100. Si Ubudé, bukan Ubud, gén. Mana ida orang Ubud, tang tutang, tang orang kéto-kéto orang. 100. Oh, jadi dia, Pak, gitu. Hah? Oh, gitu ya, masaut. Orang gitu. Mereka milu negakin aja. Jangan, Bang, jadi dia, nah. Iya, udah. Men becang metakon, jadi dia, sing jak dua, sing gitu, nah. Jadi bebedik, jangan tegakan, nah, gitu. Karuan basang tukang ojék bengkalung, gitu. Paling tukang ojék, bisa bertawang, wah, pokoknya berat kali, nah. Si reren metakon, mulai malam menék, cang di Gianyar tadi ni. Duh, data-data takon nang. Mangkéngkén. Oh, benar. Apa petakoné? Malu man jalan srét, man. Tundik-tundik cang tukang ojék, sedeletang di spion. Sing, sing. Bu, bu, klin katungé pegat. Adi klin katung, mara tolih klin katung dangé keles. Tali gitu nak klin katung. Yé, nak tukang ojék mulai nyusul nak kada bisa ngorang tali. Mulai nyusul. Ulih cang ya Pak, Pak, suud ya Pak mamunyi, kok ja matakon kedang bungut Pak mabuk karbit gitu. Betul, Pak, ini keken anak. Ay, betul ini saya bupaya, saya ngalengal nasi coba man. Oh, kopi. Beda, oh, cokor tuh. Keken. Dia perginya sareng sami niki nak wénten pica boga mata lurus ngiun kita. Nah, bener di kulit apa pintu nak penyangga. Baru dia ngiun campur paling. Engkén. Kali tali. Anggo kena. Ngon mayunan. Ngayun mayunan. Apa kata jajan sing serba salus nih. Ngayun dong ngajang. Ngajak ngomong nak udah leleng dia ngomong ngayun-ngayun nasi ngerti bayang kilang-kilang gitu cara bébék sambil nyengit. Engkén. Dangin rumah cang. Engkén. Gusti nya dulu ngayun. Engkén. Gusti Aji nanya Gusti Aji medar engkén. Engkén. Iya, batak tuni Gusti Aji rauh mriki sing urab-uraban bunguté ngamah-ngamah. Duh, nganten ke Bali Selatan, duh ke Gianyar, dah ke memang. Ayan mamunyi soléh-soléh dah di Badung. Hah? Dah di Gianyar, di Buleleng, di Buleleng kan apa? Di Buleleng kan orang apa? Kan mun kitu ida dané nak sami uning. Engkén. Kitu aja nyamunyin jangan nak kena, jangan luung. Engkén. Kadang jelék gitu. Jelék itu kangwang. Kangwang masih. Ini agak cang hidup ya, sing hidup mati. Pelan, ku bang kok kéné kan beluung, dan munyi Buleleng tu dari dini édéng ni lah hati yo. Munyi Buleleng agak kasar-kasar. Eh, pakai bukan main. Eh, kota. Masih konceng-konceng. Enak. Ning janger klasik. Oh, gitu. Oh, bareng mesti konceng-konceng. Yang dini janger klasik sih gitu. Jangi janger, seng sengi, seng seng janger, seng seng. Janger nih. Seng seng janger, malendong. Oh. Kéto. Yan né ban dadi jangér. Ngelendong. Lanyar muluné bisa bugleg jangér. Jangér apa bugleg? Iya, kebubut. Iya. Eh, nak bebos sih dan bapak sadar. Yé, jedé bajuné uling daging baju, jangan brengmeng. 100. Coba dilihat. Ini nasi brengmeng. Apa dah? Ini korden. Korden. Bisa dibuka, bisa dibuka. Itu loh. Enak. Biar uwék yang penting sing tileh. Wih, uwék aja tileh. Iya, tuh. Bener. Wih, bener, iya, sih. Ayo, iya, mangkano. Dia lempat, Cina. Lempat pada aja, ya kan cewek dua. Kita ini cowok dua. Seperti Take me out. Ya, boleh dong ikutan. Gue berasal dari Jakarta. Gue punya perusahaan lagi. Ya, take me out. Mara tiang marasa sakanti tuturarama. Pilih ngalih soma padama nitakona. Saja luwung pidan. Dugasé matunangan, disubané ngantén marang anak angoné gedé. Bungut ini jaruh dan angoné gedé. Ini saras, berarti né cewek aliran Miyabi. Ya, di take me out. Mai ka out, jangan deh. Udah, udah, jalan. Belesan. Eh, belesan banget, nih, guys, yo, kilo. Ada begini. Bulanan. Mitra, tiang masih jatuh. Aduh, kan luar bojong teko lucu. Mitra gitu. Kalau cang orang memitra, kalau cang memitra pulang tanah. Man. Otak sini tak ada dua mulu dah. Memitra, masa witra, metimpal. Yén liu cang ngelah semeton dini di Désa Ubudé, liu cang ngelah. Désa Ubudé. Sang goreng orang Ubud, boyong dong si Ubudé, banyak jalan. Yén liu ngelah nyama braya dini, manipuan kepetengan alus cang nginep. Manyet, nyén tepo bang cang cepok. Hah? Apa, apa bang, bang kenyem manis, bang apa, bang, barang batu. Dia barang batu, yang penting kan untuk dia. Oh, gendingnya dia misi mau tunangan, misi mau kurenan. Mau kurenan. Padahal, balas. Balas. Tadi kata makruk, no. Ayo lagi nengeng matané. Balas. Balas. Nah, balas, nah, ini. Nah, SMS sama lu balas. Lu udah balas, tuh. SMS, ah. Percaya orang mau gending. Ngelawan mai SMS. Terus gitu, kan? Benci nomboran SMS, beda sang balas. Jeroning Sentul Jaja Gipang Lodé. Jeroning Sentul Jaja Gipang Lodé. Banyak mai. Jeroning Sentul Jaja Gipang Lodé apa artinya? Pernah ati. Pantun kan harus ada arti. Oh, pantun nih. Pantun. Awak-awak pura-pura kan pantun. Ya, bukan orang. Jeroning Sentul Jaja Gipang Lodé. Mara tolih muntel, mara diman kedék. Kedék miau sih, kok. Jaja Gipang Lodé. Ngalih kawat ka betén umah. Ada deh. Mara diman kedék, sang nak kuat makelemah. Kuat punya. Yang kuat rezeki. Tuh, yang diman. Tuh, wong pungut nang. Sing dadi kita udah bagus nih, dah dua tuh tolih naik. Yang udah nyuang sing, Bang. Engkén. Berdua bangka jumah, juangnya bangka, Bang. Iya, Bang. Bangkén dongkang duur témbok. Bangkén dongkang duur témbok, eh. Buah jebuk di balé daja. Buah jebuk di balé daja, artinya? Kéngkén péngkang pajalan limoké. Ini saja. Ini, ngudiang péngkang pajalan moké, tik miau, tibi saja. Jalan-jalan ke pasar swalayan. Jalan-jalan ke pasar swalayan. Sambil membeli buah-buahan. Sambil membeli buah-buahan. Asli. Yang mau belanja. Asli, mau belanja. Kan baca belanja. Baca di pantun. Mau belanja, lén, gitu. Bangkén cicing tomprok motor. Bangkén cicing tomprok motor. Menyang. Kacau. Banyak kena. Aja bener, eh. Jalan-jalan manginang mengauhan. Wah, ada. Apa dong? Ampun. Pas kapuk di Payangan. Tanah legit aja kepulung-pulung. Artinya? Kapah-kapah tepuk makiayangan. Mara kena jet tulung-tulung. Anaknya mara tengok, eh. Biu kayu nasak di punya. Biu kayu nasak di punya. Bongkang-bongkang di muncuk nih. Apa nih? Sama lawan. Itu makin bongkang di muncuk. Bisa gitu. Udah ada penting aku. Jukut kangkung misi kuah. Misi udang wadah piring. Bisa gitu apa? Kuah kangkung aja ada dong. Nyaman aja, halo, halo, dia terus ini bisa ketik lemak. Hitungnya kan jelas, lumayan baik kita hitung-hitungan. Ini kan lanjut kan? Nah, nyén sembilan, nyén enam, ayo. Awak. Doré nyaman, raga bisa ngeliat. Doré, nah, udah jenangné katrok gitu. Iya, ada bungut jelema cara gruda ungkur. Di busan berketarang jadi balik lolo, di balik lolo, masang gelungan muda mabatik, di malu. Baru pakai nak tidong gruda ungkur, nak bungut. Bungut, bungut, jadi. Dia balik buat yang jodoh lah. Totolo. Apa tu muni-muni seleng bengkong? Apa ni totolo? Eh, aku sih ngajak Marco Polo. Aja memang. Saut-saut nak munyi boring dong orang munyi leleng, lak mati ini lah waduh munyi. Nak kasut munyi mendak. Oh, siap munyi. Totolo. Lawan. Pegang jalan dia. Ani sini. Tang bisa ngeliat, tang kuat, tang muluk ngeliat, marok, marok dadi, tang manyili sabuk tepuk, tang opa dadi bojog, tuang. Iya, betah sak mantra. Oh, boleh munyi mantra? Boleh ngucap mantra. Oke, oke, dadi. Bojog biasa naduri ikut nih. Malu. Benar, Bodil. Bojog getap. Mun ya nih, sing aku ya. Bojog getap. Ini, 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 Lagi nampah liak, di mai. Apa nampah? Macem-macem. Apa Gubrug, gubrug, gubrug. Gubrug. Jangan kan sing nawang bumi dini gubrug. Gubrug. Nah, pokoknya ya. Gubrug, gubrug. Gru. Grubug, grubug. Pokoknya, raga saking ijo. Yang mau takon, iya, raga saking itu. Nah, jangan ini. Oh, ini dokter ngentokang. Wih, sesan sih gitu. Wih, sesan sih, patah ini, Bong. Belas ibi, yang nyam lain, yang sana ada. Pasti nih. Kéngkén. Misi tulis yang sana. Nih, Ren. Apa isi ya? Swallow. Ini yang sana. Pada sini yang sama sandal, dah. Dia kali jani ngomong, ya. Lihat sebuah pesu dagang, dagang pangkung. Nah, lihat, dagangnya buat pesu. Raga uli dini. Sekan-sekan nama takon uli dija. Iya. Yang matakon, Ren. Dah. Itu dadi artis itu. Kenapa dari mana? Iya, bener. Dia kali somah dadi artis, diolas. Adik. Manu kalian megaé dasar kurangnya jumah, manu pun dulu, rumah ya. Sekannya uli dija sebenarnya nih, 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 bumi, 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 becek. Takonnya bumi apa nih, ada yang aku melali main. Iya, ada nama bukan orang ini, siapa? Iya, ini. Si Nawang, masa nak ngitung satu, yo, woto. Ini ada nih di lemah. Ijang uli lemah tulis. Yé, né suba andék-andék walu nateng dina pang ci tawang. Pang ci nawang, do nak tawang. Ya, kudu. Sangkana macam-macam, nyén né ajak dua gitu naik. Nyén adén, ya. Apa ada kudu naik? Nyén raga. Nah, orang men saja ci bani, dia nak konang adan, sing perlu adan cara ci nawang. Perlu adan tawang, eh. Sing perlu nyenan mati ragonya, ya, emang. Tawang jam tanam di jauh dah sing. Ya, ya, borin kita jam tanam. Dah kubur kamu ya, saya kena nangkol. Lah, di jauh dengan ci jani, kena cicang lawan gunung tu. Di Kumparan Agung, di tengah pasih. Ah, iya, iya. Ya, ini lawan gunung, cang lawannya. Ni lawan. Oh. Lawan ni. Ah. Bé, cang lawané cang tusuk. Kamu tu lanying. Biar lanying kéné. Né manusuk nak besek, Mas. Nya ibu Mekah ada besik. Ini ante-ante iwalu neten. Oh, daerah. Oke, maro ingat. Nah, biasanya ada dulu. Ini kuar-kuar dulu, eh. Jadi begitu yo pesu sing. Ini ada itu, bukan pesu buat kuar-kuar, tawang. Dulu jangan buang. Nah. Ini lo, main lo, jangan sakit. Lu, lu, pas sekan. Pada sekan nih. Sekan, sekan. Eh, sekan. Wah, wah, wah. Coba lu mencelak, pas yang suap. Né mara sing tawai bané lengkap. Lengkap. Ampok-ampok sing misi apa sing misi? Né madan raksasa gugling. Celuluk lacur né. Sing maso ibané sing misi apa? Oh, celuluk madagang lengis. Yes, iba dagang lengis. Di kuda jani dua meli parkir. dadi penari striptis ya. Jadi lalu mana? Ya. Onen desut, pokoknya lesak. Memang itu aja, ah. Dia badi jadi dulu, kan? Mantap. Aduh, Jen. Mau timpal yo, ngono. Aduh. Wih, melekas dadi alat musik. Melekas. Mau melekas yo dadi alat musik. Aduh, dadi gener yo. Iya. Hebat, yo nang oto nang tangan. Oh, melekas. Aduh, tancap. Seken. Iya, bos seken nih, mulu angkat-angkat kalau ini. Angkat-angkat kalau kata kira. Jalan, jalan, jalan. Jalan. Aja begini, becek jaga ada jalan. Jalan, ikut cepat, nih. Nenten, nenten, nenten. Ngiring dane Gusti Patih. Sing dadi, sing dadi anake. Sing dadi. Terlalu banyak. Beleng, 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 beleng. Nah. Iya. Ah, iya, bergerak ngeri. Pempatan Agung. Wah. Ini dia. Dadi Sang Hyang Kanan Tekeka. Gila nih. Nutin Sang Hyang Kanan Tekeka di tempat. Enten nang orang. Omong, enten. Omong, marah. Ah, gimana? Iya. Banyak banget. Ayo, yuk, hati lobster. Enak, loh. Ah. Ih, buat enak. Wah. Aman. Ah. Itu kan, kita masih jangan, kami sangat lupa. Benar, saudara tadi Sang Hyang Baruna. Jangan buang. Pikir. Itu ayah. Aku punya pinjam, cek. Hah? Orang pada tadi. Aku diurus ini. Barang ada kali. Oh, barang. Oh, coba. Tahu, Pak. Apa? Kan dadi petani. Ada dali ngigel. Oh. Ada dali ngigel. Iya. Iya. Waras, Pak. Hei, hei, ada bunyi. Kan bunyi kita. Bunyi kayak kita lagi. Ini ngajak dia ngomong nih. Enggak. Ayo, niru. Dan orang kita niru. Jadi, niru. Dados matiros. Terus, terus mawacana. Sira rakene margi sampun nolak. Sira Baskara Menguna. Juga alah tekak sira Walunake. Nanak sira Walunake kita sing kota malah. Aja malah kesana tiga. Aja jujur. jak ngamuk. Wah, John iki. Mara kadi tumpah kéné, boya pasang sesengkang. Nggih. Nanging ulun natan mabudi. Wah, ya, sing larang kawisayan ini. Mungkin kawisayan. Oh, oh, oh. Waduh, ya. Wah, waduh. Ragané kuatir ulun kaya mangkin, ah. Ini dingang, dingang, dingang. Iya, beauty gitu. Dan di tengah rumah aja di tunggu sini rumah seduh. Jasu. Yéki kari sawiji sira, rakrian patih maling saji. Ning luar besik, andal-andal jagat jadi maling saji. Yantan rempah bau kiwa tengen, sepunur tanpa pati. Eh, yang sing mula pegat, lima tangan aja pegat. Sing mundur. Sing mundur. Tegas Kang Mas Kakak mana kadang siji kala. Oh, setambah kurang asem. Eh, mati aku makan. Udah. Yéki ulun sampun ngunus kata. Yan yukti kita pelawira ring tutung sanjata daya kuat mati. Yan saja pelawira nah di tutung keris. Ini dong sangkian aku nih. Marangké, marangké ing kéné, topakan pada buta sakti. Ayo kita kueh mojar mangkin. Nirda ning ulun yang ngaruah poinan nika kaya mangkin. Tanpa guna katkaning ulun yang mangkin. Kewala tan surut-surut nika benyah. Ing ulun beb baraya atanya lawan kita. Nimitane ngingan nika ngelaraken dharma weci, ngelaraken perjalanan dalam. Apa kang pinderih denta yang larang? Apa bakal coteng di bumi? Yan, Yan, Bang, beli, Yan. Beli, beli, beli. Mangké, ping dua, ulun bertanya lawan kita. Demikian kan ingat itu ngelaraken penyalan arah. Minggir, minggir, minggir. Ring lating lidah kaya muani. Ia dimindakan ingané pangaran liak matah 70 derajat. Apa ngaran liak buluh, gitu? Nglarang liak kéwala ingané guru, nanging cocok ikang liak matah. Ana bacakan Om Bhinneka Pawilangan Demu. Mangkin ulun juga tanya lawan kita. Nah, ini betakon, dia jadi tanya dulu. Yaya kinarane liak. Li kinarane dia. A kinarane aksara. Sekanan wong samanta jana yata luluning sastra. Liak matah. Sakananing manusa yén sing nawang yén sastra liak matah. Iya, kita melarang kejar siapa menang acara. Jadi gua nggak ngerti. Wah. Yan yukti kita ngelaraken calonarang. Enak apa? Nemu kuat wakas kami aku ya. Mangke malih saji prapta nggih. Mapan Hyang Sinuhun kita sampun asem malih nugraha lawan ulun. Sakanane liak watah 70 kancana taruane mamecah. Sing bani. Agak, agak, berdua, agak. Langsung aja. Aduh.